yo creo que un buen síntoma de que por lo menos el reino está haciendo ruido es que nos digan eso, ¿no? Loca, estás yendo por otro lado, esas ideas tuyas nada que ver, no caben en este molde, pero es que vos porque sos así, ¿no? Yo creo que una de los grandes síntomas de que estamos yendo por el camino que es incomprensible, pero que es el camino es ese, ¿no? Y qué bueno es no caber en los moldes, qué bueno, qué difícil, pero qué bueno, ¿no? Y yo creo que eso lo Sí, vivió Palao y lo ha vivido un montón de gente, ¿no? En pequeñas o en grandes cosas, ¿no?